Nandifunda hapo. Yakhumbula isifundo sebiology endandiyosenza college isipasile. Ingenazihlangu sakuyoma. Ndanikwe sika principal. Mr. Tobe. Hluphekile. Sisikhulu. Yomela isikolo. Yes, ngekafiki kumnyama. Kumnyama usenkonzweni. Ndithi kuwe kumnyama useqhabweni. Ngoba Yesu into ayenzayo ukwahlukanisa nesono. Yini isono? Isono sithintela insebenzo kaThixo emntwini. Uthi komdala mkhulu wenza yonke into. Kodwa yehluleka apho kukwisono ungena. Uthixo wehlulwa indawo enesono. Akakwazi ukuyigcwalisa. Isono siyakulibazisa. Futhi isono siduru. Si expensive. Yakukwazi ukuthi ufocus ebomini. Uqhubeke nezono. Mambala amathuba okuyifumela into oyifunayo. Ngoba isono sindlela yokuza kwamadimoni ebomini bakho. Isono siso siphisa i-curse emntwini. Isono ke awuncedwa kukubheka eqhaweni usiqinise nje cha. Uncedwa kukwamkela le ndoda yabukulwayo. Yabukwa njengendoda engafanelekanga. Kanti uthi kuyigobile. Uyithambisile. Ikhulule. Nalapha ethoni ikhulule. Abaxinzelelweyo. Kukho abantu ababona bebahle. Kanti bacinezelekile. Kukho abantu ababona besesutini. Kanti baphila phansi kwexinzelelo. Yendoda nguYesu yathanjiswa ukukhulula abo bantu. Kanti lapho la ndiqinezele before uYesu afike. Namhlanje ndibalisa history yokuthi akukho kungenzeki yokusimakala. Siyatandaza. Ululamisa imimoya uYesu. Uthulisa amadimoni uYesu. Ululamisa imimoya uYesu. Alikho iqhiza elingasiza abantu. Verse number 38 sawuthandaza. Wathanjiswa uYesu. Wathanjiswa uYesu. Namhlanje sawuthandaza. Xa uzothandaza awuthandaza uYesu ngamphathanga. Xa uzothandaza kufuneka uqale kuYesu akuhlambe ngegazi lakhe. Nokuyalwa xa ulwa nje ungaphathanga nto imimoya iyakubona idlale ngawe. Ungathi abantu bethwele begqabile izinto zamaxhwele. Uthi ka uphuma uyititshala usiye emsebenzini. Uthi Nkosi ndimi phambi kwakho. Ngithambise ngesakho sitimba. Ungathi mntanami abantwana ungena phakathi kwabo beqinisiwe emakhaya. Uthi mina Nkosi ndithembele kuwe. Ngekuyithemba into ongayivumanga. Ayikusebenzeli into ongayivumanga. Umuntu ozoba ligqirha uyaqengwa. Aqenge kuthiwa makamkele ukufa. Ngoba ubungoma buzosebenze ngabufumanga. Yonke into izikwehlule. Ikwehlula ngoba uqala uvumelane nayo.
uYesu ngathandaza kodwa xa ungena sivumelana naye kunzima into yoba ngakusebenzela. Funda le verse ngiyawakade thandaza. Nasiphi na isimo siya nasiphi na isimo siya sithulisa umoya omelele babafunda bakaMfa. Sibona namhlanje sithulisa lo moya wokungeva kwabantwana. Sithulisa umoya okusebenzisa abafundi abangabantwana bangamakhwenkwe. Sithulisa lo moya ngegama lenkosi uYesu. Verse 38, chapter 10 verse 10. Nasiphi na isimo siya nasiphi na yebo isimo siyamale ayikhona awuYesu nivumelene naye ukhila imihlola. Akho gqirha elikwazi ukwenza nto, akho moya ungolileyo okwazi uoperate apho uYesu asebenza khona. Kodwa abantu befeyile ukumazi uYesu, bathatha abantu endaweni yakhe bafaka endaweni kaYesu, benza into eyenziwa ngamathutha. Anama tesasi sihange ati no kunoba sihlale noYesu, sihlale nolungileyo ungawulumbulali wethu. But abantu bebehlukunyezwa kuBharaka, bathi kabebona uYesu misiwe, bathi sikhathi sihlwebo noma kabulawe. Ukhona ofela wena, ukhona owathunyelwa impilo yakho, ukhona onamandla ongakukhipha kule nto ubhekene nayo. Haleluya. Jesus anenza abantu obahambileyo uzamana nempilo, kodwa namhlanje ukhona okwazi ngcono. Oh yes Lord. Ukhona owayekhona hlazana udalwa lithi iBhayibhile wathunyelwa wena ukuze ubuthakathaka bakho abuthwale uYesu. Haleluya. Yesu Jesus khululayo uYesu Jesus osithisa impilo zabantu. Jesus uYesu Jesus osula amadimoni. Uyesu kuvule izulu ususe ubutyala enhlizweni yakho kwizinto zonke ozi-active kulo mhlaba. UYesu unabudlelwane naye, usenkathazweni. Jesus unale verse yodwa ivale babesithandaza. Nasiphi na isimo nasiphi na isimo siyathula nakufika uYesu. Imimoya ehlule izinto ayimehluli uYesu. I-challenge yesisikolo saseThuli kukuvumela uYesu abe khona.
i-challenge umcelimngeni wakho ukuzotitha kwesi sikolo esimnika indawo Yesu. Kasawufikile mthathe abe ngaphakathi kuwe udilisane nemimoya, ngoba mininzi imimoya yatophula ehlale ubone isikolo sona phansi, kodwa ngegama likaJesu elinamandla ngeke siye santi siya phezulu, ngeke sibasabulumfa ngoba i-foundation yaso nguKristu. Uyasixolela uYesu, uyabakhulula abantu abacinezeliwe Yesu, bakhona abangalaliyo, bahlutshwa imimoya emakhaya, kodwa xa uthatha uYesu uyaphumula. uYesu ndinokuzenza zonke izinto zokulunga umeleza. Xa ungena Yesu awunamo umeleza, xa ubethwa kubobo awunamntu, xa usiya ngapho wabhekileyo awunamntu okumelezayo. Funda sithandaze ndoda kaThixo. Nivile ngoYesu waseNazaretha owathanjiswa nguThixo ngumoya oyingcwele. Manje uYesu akabekwanga sandla ngabantu, wathanjiswa waba namandla. Ababaninzi abathanjisiweyo, mnye wathanjiswayo. Abanye bathambisene, kodwa lo wathanjiswa nguThixo. Ithi iBhayibhile waba namandla. Jesus wathanjiswa. Bangavela abantu bathi siyanceda, bangavela abantu bathi bangakukhulula. Jesus Bangavela abanye bathi bangakunika inhlanhla, bangavela abanye bathi bayawakhupha amadimoni, bangavela abanye bathi bayayisusa ikhesi. Munye owathanjiswa nguThixo. Jesus Munye othi xa ifikile kuwe akukhulule. Uyedwa Jesus owathanjisela ingxaki zakho, uyedwa owanikezwa yena nguThixo. Jesus Ungamjongela phansi, akekho esibili. Wathanjiswa waba namandla. Hamba nivile ngoYesu waseNazaretha owathanjiswa nguThixo ngomoya oyingcwele waba namandla. Wayehamba ngalo lonke ilizwe ephilisa, ekhulula abacinzelelwe. Yesu siyavala asizothandaza, akuthiwa i-day of prayer, sikhala kulo muntu, asiviwa singamphathanga uYesu, asiviwa. Beka iBhayibhile yakho mfana uzela phambili. Mighty Jesus, Wizard Mr. Mbioza. Mighty Jesus. Awusiya kuThixo Nkosi ngenxa yezono zethu, nezono zoba umkhulu, nezono zokhokho. uThixo wasisingela. uThixo nomuntu engekafiki uYesu beme ngohlobo, beka ngapha njengathathu kumele. Yes, bame ngohlobo. uThixo usingele abantu bafuna uThixo. uThixo usingele abantu, ngoba apha phakathi koThixo nabantu kukwizono abazenzileyo. Apha kuwe noba umcaphukela kangakanani uThixo, kukho into ongasoze uyikhuphe, leyo kuba uThixo xa igqiba kukudala wakufaka ubuThixo bakhe.
izolo uthi kumfuna noba uzala kwikhaya ingazange lithandaza uyazi into yokuthandaza yazenzekela into yokumkhumbula uThixo ngoba apha kuwe kwafakwa ubuthixo bukaThixo obusithwa zizono esizenzileyo ayiqala umphefumulo wakho ukhangela umdali wakho ubethwa zizinto kweliliswe ucinga ngoThixo xa uqala ufike kwingcinga kaThixo kubuye izinto zenzileyo zime ngaphambili zisithe lo muntu omfunayo uThixo wakhangela icebo xa sawuthandaza waqala ngezilwanyana wathi abenze isono mabahlabe imvu noba ibhokhwe kuphalale igazi ngenxa yesono ngoba sikho isono esingahlanzeka esingesuka emntwini ngaphandle kwegazi ibhokhwe negusha zafeyila ngoba ixabiso lemvu apha esilwanyaneni ithi iBhayibhile ungalidli inyama enegazi ngoba egazini kukumphefumulo umuntu ukhangela impilo yakhe ahlaba isilwanyana pha egazini lesilwanyana kukumphefumulo isilwana sihlele egazini igazi lesilwanyana ivalue yalo ingaphansi kuwe na alikwazi ukusondeza wena kumdali wakho awufuni incwadi kaJohn chapter 3 verse 16 esasiyikula nasesikoleni wenjenje uThixo lithande kwakuhlabathi ithi lanto ude Jesus was the last option of God. He tried many things uThixo usondeza abantu bakhe but at last ngoba kungekhonto efumanekayo yokusondezela abantu uThixo wakhangela kuye akathatha kwingilosi wajonga kuye ithi Pablo uThixo uZiko usitathwe yethu uThixo nya uThixo ise uThixo nya uThixo wakhangela ilizwi lakhe athi Yohana ilizwi laba inya wakhupha lo laba inya so that it kufumana igazi eli perfect nokusondeza mna nawe. Jesus was the last option of God kusondeza mna nawe. Eyona nto zoyiphendula xa ufika phambi koThixo xa ufe uYesu ngamamkelanga ufe uYesu ngamamkelanga sisho yonke into enhle yenze phezu komhlaba wafeyila ukumbona unyana kaThixo bebele uncedo lwakho uzophendula ngenxa yegazi lakhe. uYesu ufika ngene phakathi kwezizono ezisithe ubuso bukaThixo ongene phakathi uThixo akasijonge ujonga unyana wakhe atsike ngenxa kanyana wakhe unyana kaThixo ujonga abantu bakaThixo. We are connected noThixo ngoba sibambe lo uThixo akabheki umuntu ubheka unyana wakhe asithandaza asivakali ngenxa yemali yethu sifiwa ngenxa kanyana akasibheka uThixo ubheka unyana wakhe ekandenza ngathi nikhuselekile. God is looking for his man. Ayibheka unyana wakhe kukho mna ngapha konyana bese kusondeza ndithandaza uThixo osondelele ndihlonitshwe ngamadimoni ndihlonitshwe ngabaphakathi ndihlonitshwe ngosiyasi bagaba abantwana bezinto ngibiyelwe uyakubheka uThixo mhla wathatha unyana wakhe
ngesikhathi se-apartheid bethi bakungafinyelwanga kwivekeli esithile babathenge babetshintshana ngomntwana womlungu bababusana lo mlungu bathengiselwe ngoba kubonwa lo awuviwa uthi kubona unyana wakhe xa ungenayo nyana noba uhamba inkonzo uzongcwatywa kakuhle kodwa uzukwazi umbona uthixo sifana amehlo wethu phambi kothixo mphefumlo wami wophele lapho uzinhlungwini sawo nomhlaba yilanga lami lona Yazithanda izinto ezisicinezelayo singabantu. Sivamile ukungathi sisiyekile xa siphakathi kwabanye abantu. Sikulinda ube wedwa. Yazithanda izinto ezicinezelayo. Sivamile ukuthi emsebenzini kube ngathi akukhopho. Cela ukuthandaza nabantu namhlanje. Abathi Nkosi ndingawela lela lisha lokungayifuni le ndoda. Abanye bayikhanyele bade bawulala emathuneni bangcwatshwa bethi abamfuni lo muntu. Bamfuni lo muntu. Bakukhona umntwana olapha esikolweni othi Nkosi uYesu nansi impilo yakhe. Uba kukhona umzali olapha esikolweni othi Nkosi uYesu nansi impilo yakhe. Uba kukhona ititshala elapha esikolweni ethi Nkosi uYesu nansi impilo yakhe. Uba kukhona ilungu lesiphe lapha esikolweni elithi Nkosi uYesu nansi impilo yakhe. Siwavalile amehlo ethu. Cela ukubona isandla somuntu othi Yesu ndiyakwamkela. Olele izono zami. Yasibona izandla zenu bantu bami. Vala amehlo akho. Phambi koThixo. Lintoni ithemba lakho? Ungenathi. Uzilwa kanjani imfazwe zakwamoya? Ungekho connected nabakwamoya. Wenza njani xa ufikelwa luhlaseleko lomphefumulo? Ungekho kuhle kuThixo. Vala amehlo akho. Nkosi nilivile ilizwi lakho. Ngidinga uxolelo lwesono. Cela phakamisana sakho le ndawo kuyo. Wavala amehlo akho. Wavala amehlo akho. Ndiyazibona izandla zenu bantu bami. Phakamisana isandla zenu. Siyathandaza. Okungenzeka kubantu kuyenzeka uThixo. Noba uyititsha uYesu akekho enhlizweni yakho. Noba ungumzali uYesu akekho enhlizweni yakho. Ukhona uYesu ongakukhulula namhlanje. Uzophuma kulomthandazo kodwa lifike ixesha lokushayisa. Imeko yakho ayifani nalomuntu ohleleka kwakhe. Ukhona uYesu ongakukhulula. Lo lesandla sakho siyathandaza. Thank you, Master Jesus. Glory to God. Thank you, Lord. Akhona amandla kakhulu. Akwazi ukusiza abantu abakhulu. Phakamisa izandla zakho. Khona amandla kakhulu labantu. Ukhululeka wena kanti ukhululeka ikhaya lakho. Ngoba izinto ongazibona zihamba nzima ekhaya. Usaka ke yonke into. Kuphela abazali kuphela yonke into. Kungabikho xolo. Kungabikho xolo emsebenzini, kungabikho xolo esikolweni, kungabikho xolo kwindawo ohleli kuyo. Ukhona othulisa imimoya. Ukhona olulamisa isimo. Bantu basethola ukhona namandla. Othulisa imimoya. Ayithulise esitafuni kungevaniwa. Adala ukholo kwititshala. Enze nibe banye. Lord Yesu. Hlanganisa imihlambi yalana.
Namisana zakho sesiyathandaza. Ngamamela izandla zenu abantwana bam. Isekoni lento. Nezalelo sosibini izandla zenu. Sivala amehlo ethu. Uthixo ujonge wena, ujonge isimo sakho. Uthixo ubheka wena, ukhulula abazali bakho. Uthixo ubheka wena kodwa ukhulula ikhaya lakho. Nathi sasizizela kanti uthixo uzokhulula amakhaya ethu. Nathi sasizithathela kanti lethi izawuhla amakhaya ethu. Ukhona namandla. Cela mengenyawo sakho mntana kule ndawo kuyo. Asizothandaza. Uvala amehlo wakho. Take it very serious. This is your day of deliverance. Mama wami, titshala wami, mzali wami, ungaliprosti ithuba lenkululeko yakho. Uyichithile imali yakho, uzamana nobomi bakho. Izinto azikuhambeli kakuhle. Imali yakho udlala ngayo, ilahle emaxeleni, uyilahla kwiindawo zonke. Uyedwa othanjiswayo, bonke abanye badlala ngawe, bonke abanye isimo sakho basenza sibe worse. Kodwa uyedwa onamandla okukhulula. Ungamphakamela uJehova sefikile. Ungakwenzela impemba uThixo. Vala amehlo akho siyathandaza. Lela nezandla zethu zibini. Sesiyathandaza. Nenza lo mthandazo. Nenza lo mthandazo. Ndinomfanekiso kaYehova. Ekubona izandla zixhonyiwe. Vula inhliziyo yakho mntana. Kuphila umama esekhaya. Cela wenze lo mthandazo. Uthi Nkosi uYesu. Ndiyakuvuma namhlanje. Ngene enhlizweni yakho. Ndixolele izono zakho. Ndenze ndibe sisidalwa esitsha. Ndiyavuma namhlanje. uYesu bendimjongele phansi. Kodwa namhlanje impilo yami ifile. Ndiyamfuna uYesu atshintshe obami ubomi. Ndiyamfuna uYesu asusa amatyala awo. Ukuze xa ndifuna uThixo ndingabi nanto endithintelayo. Ndiyazinikela namhlanje. Thatha ubomi bam uhambe nami. Undikhulule kwimimoya exinzelela umoya wami. Namhlanje ndenza isinqumo sokuthi emhlabeni ndihambe nawe. Ndenze ndikoyika ngoba isiqalo sobulumko kukukoyika wena. Ndincede Yesu, susa amatyala akho. Ndiyabulela ngegazi lakho elendikhululayo namhlanje. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Ake sime ngenyawo sonke. Sonke sabulele ilizwi likaThixo. Sonke sizawuthandaza. Asizothandaza, sizawuthandaza. Asizothandaza sawuphinde sithethe. Sithethe inkululeko kwesi sikolo. Sithethe impumelelo kwesi sikolo. Cela sibonge sonke uvule umlomo uthandaze.